Sebelum memasuki acara ijab qabul akad nikah, sebagaimana kita ketahui bersama bahwa perkawinan ini pada dasarnya adalah sunnah Rasul dan kehendak kemanusiaan. Sudah menjadi sunnatullah bahwa segala sesuatu dijadikan Allah Subhanahu wa taala serba berpasang-pasangan. Untuk mengikat kedua jenis insan pria dan wanita ini dalam suatu ikatan yang sah, maka dilakukan suatu upacara sakral, yakni perkawinan melalui akad nikah yang merupakan lambang keutamaan dan kesucian hubungan kedua jenis Bani Adam. Perkawinan dalam Islam disyariatkan supaya manusia mempunyai keturunan dan keluarga yang sah dalam menuju kehidupan bahagia dunia dan akhirat di bawah naungan cinta kasih dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Arman Rahman Mahas bin Aceng Makmur, saya nikahkan dan saya kawinkan anak kandung saya, Ria Haryanti, kepada engkau dengan mas kawinnya perhiasan emas seberat 19,63 gram tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Ria Haryanti binti Fatah Hidayat dengan mas kawinnya yang tersebut tunai. Jadi keluarga Sakinah Mawaddah Warahmah untuk punya anak yang lucu-lucu. Arman yang sabar ya, emang adanya begitu, segitu adanya, mohon dimaklumi. Ya, semoga pernikahannya bisa mengantarkan Arman bersama keluarga ke surga ke depan.